correctness, security, reliability, fairness, whatsoever. Okay, but we need to focus on some kind of behavior คือถ้าเราจะเหมือนกับเมื่อกี้โปรโตคอลเมื่อกี้นะฮะมันยังเล็กถูกไหมฮะแต่ถ้าแบบเป็นโปรโตคอลที่มันซับซ้อนมากๆใน TCP/IP หรือว่าอะไรเงี้ยเวลาคุณโมเดลมันจะซับซ้อนมากในหลายๆครั้งมันอาจจะวิเคราะห์ไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดเข้าไปสู่สภาวะที่เป็น infinite state มันstate มัน move ไปเรื่อยๆ combination มัน generate เป็น infinite ได้มันทำให้เราไม่สามารถวิเคราะห์ได้บางครั้งหลายๆครั้งเราเลยต้องมามุ่งเน้นที่คุณสมบัติที่เราต้องการจะวิเคราะห์จับไปเป็นคุณสมบัติแล้วหลายๆครั้งเราก็จะค้นพบว่ามันจะไฟไนท์เสมอเพราะนั้นเนี่ยคือทุกอย่างที่เราทำมาเนี่ยไม่ใช่คือเราไม่ใช่คณิตศาสตร์เพื่อที่จะมาจับอธิบายทุกอย่างครอบมันหมดอะไรเงี้ยครอบไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าครอบไปเนี่ยคุณก็ไม่มีความสามารถในการที่จะวิเคราะห์มันได้อยู่ดีเพราะมันจะเข้าไปสู่ infinite state infinite computation เพราะฉะนั้นการที่คุณโฟกัสไปในแต่ละคุณสมบัติเนี่ยทำให้คุณสามารถที่จะคำนวณได้นะฮะคือความหมายผมคือว่าคือพอคุณเอาแมทไปจับเนี่ยนะฮะเอากราฟเอาอะไรก็ตามที่ไปจับปุ๊บเนี่ยคุณต้องการจะคำนวณด้วยไม่ใช่ว่าเป็นแมทแบบประเภทว่าต้องวิเคราะห์ด้วยมืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะบน Discrete Mathematics สมัยใหม่ต้องเรียกว่าสมัยใหม่โมเดลได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะคำนวณโดยใช้เป็นออโตเมตคือใช้ทรัพยากรที่เรามีเนี่ยฮะ computation เนี่ยในการคำนวณในการวิเคราะห์ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีคือมันก็มีหลายๆเทคนิคที่ทำให้เราต้องสามารถที่จะคือเน้นลงไปจริงๆแล้วเนี่ยแม้กระทั่งในหนึ่งท็อปิกเนี่ยในหนึ่งพฤติกรรมเนี่ยมันก็นำไปสู่อินฟินิตได้เหมือนกันนะฮะถ้าเกิดอย่างใน security เนี่ยบางทีผมเคยคือถ้ามีโอกาสนะฮะในวิชาถัดไปวิชาอื่นๆเนี่ยนะฮะมันจะมีบางอันที่เรามาวิเคราะห์โปรโตคอลของ security เนี่ยเราจะเห็นว่ามันบางทีมันเข้าไปสู่ infinite state ได้ง่ายมากอะไรเงี้ยนะครับคือถ้าเราจะเสิร์ชหา attack ใน space ที่กว้างเนี่ยมันจะ generate ไปได้อย่างเยอะมากนะฮะโอเคแต่ว่าคือพูดง่ายๆว่าเราไม่ต้องการจะเอาแมทมาจับแล้วโยนมันอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เวิร์กนะเพราะจับไปแล้วมันก็มีประโยชน์คือวิเคราะห์ไม่ได้ไม่มีใครสามารถวิเคราะห์ได้คอมพิวเตอร์ยังช่วยวิเคราะห์ไม่ได้เลยเนี่ยมันก็มีประโยชน์เพราะนั้นเราก็เลยต้องโฟกัสไปเป็นแต่ละคุณสมบัติ next so we need everything to be efficient so this is very what to say this is very something that it's like a limitation for our discrete mathematics so we have a very powerful tool but we have to meet this very limitation on the efficiency so we have finite amount of resources so everything that we do here got to be able to perform it with the amount of finite resources and the last one is that I think this getting more important so this key concept is that it must be about the interacting complex system so in the future and from now on I think many systems are working and many systems are interacting to each other so the mathematics for computing must be able to analyze those complex behavior of the interacting system but I'm not sure right now how much or if discrete mathematics is so powerful like that คือเราก็หวังว่ามันคงจะมาช่วยเราทำตรงนี้ได้นะฮะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ดีขนาดนั้นหรือเปล่าเลยนะแต่จริงๆมันคงจะต้องไปถึงขนาดนั้นนะคือคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเหมือนกับต่างจากฟิลอื่นที่ว่าคือฟิลอื่นในทาง engineering ก็คือเราจะมีเครื่องมือที่ดีมากวิเคราะห์รู้หมดว่ามันต้องเป็นยังไงแต่ในคอมพิวติ้งนี่เราจะไม่ค่อยมีเครื่องมือประเภทนั้นเราหวังว่ามันจะทำงานถูกต้องแล้วก็รันมันไปเงี้ยหลายๆครั้งก็จะค้นพบว่ามันก็มีบั๊กมีเออร์เรอร์เกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะwell if you graduate in computer engineering we don't need to talk about this why study discrete mathematics apart from it being your compulsory course CPE602 it is a foundation for many courses okay if you study data structure and algorithm you will have to do a lot of graph and trees
In artificial intelligence, but we use a lot of logic. Prolog actually is a main programming in AI. If we do database, computer network, we need to use this structure, graph, relation, and so on. That is discrete mathematics. But there is an applied topic of discrete mathematics called formal method, or just FM. This FM is a sub-branch of discrete mathematics. That is to apply discrete mathematics to analyze the behavior of computer system, for example, software, hardware, protocols, and so on. We call it formal method. This formal method give you two things: specification and verification. By specification, it is a tool to help you to model the system. Like you can model protocols, you can model software, you can model program, or you can model some hardware as well. And you can verify those models before you build it. So you can do the analysis. And that kind of analysis, as I told you, it is executable analysis. So this means you want to use the computer itself to analyze the system. อันนี้ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งนะฮะที่ผมจะพูดให้คือจับแค่ตัวเดียวเลยคือ Pettinet แล้วก็จะพูดลงไป4 lecture เลยนะฮะก็จะมีเป็นเปเปอร์ให้คุณอ่านใน4 lecture สุดท้ายเป็น Pettinet เป็น Graph Theory นะฮะเป็น Applied Graph Theory ประเภทหนึ่งที่จะมาโมเดลหลักๆเป็นโปรโตคอลของระบบอะไรเงี้ยนะฮะก็ in summary, formal method is very useful. Okay, discrete mathematics is very useful as well. But this course is just a little foundation on them. Okay, very little foundation. We will do something very easy. I don't have much time as well, so you know. But I have to give you homework every week. Okay, but we have solution for that for sure. And we discuss about that as well. So it looked very interesting, discrete mathematics, you know, all the things that I show you look very interesting. But to go there, we need a lot of courses. We cannot do it in one course. Okay, but for me, my job here is to make sure that you get a foundation of mathematics, discrete mathematics, which is this part: proof technique, complexity of algorithm, induction, graph tree, automata. Automata is important. You might need it in many courses, I hope. And then I can add two interesting things to you: Prolog and Pettinet. That's the best I can do here. So don't expect too many things to happen here. Okay. So it's just, you know, give you motivation, you know, on discrete mathematics. That's all. Today we will discuss about functions and relation. It is perhaps the simplest lecture in this course to welcome you as the first lecture. We will discuss two parts: elementary logic, functions, and we will discuss introduction to recursion. We touch on string and relations. First, elementary logic. What is logic? It is the study of correct reasoning. Okay, we will talk about what is correct reasoning means. But I can tell you that it is a way or a method to produce correct sentence from another correct sentence. For example, we may have a set of assumptions, okay, that is hopefully correct. Logic gives us a way to derive new conclusion from those assumptions.